Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na, hmo no kuv yuav los mus qhia yom, kuv yuav los mus qhia peb teeb Gmail yom. Yog li hais tias muaj ntau leej ntau tus kuj paub lawm thiab tab sis mas muaj qee leej qee tus kuj tsis tau paub yom, ces kuv yuav los mus qhia peb teeb Gmail me ntsis yom. Ua ntej tshaj plaws ces kuv rau nej tias, yog tias nej siv nej lub xov tooj na yom, ces kuv rau nej tias nej siv tus npawb twg no ces nej teeb tus npawb ntawd xwb no na yom. Yog li tias ib tug npawb no ces nws tsuas teeb tau ib tug xwb no na yom, nws teeb tsis tau ob peb tus Gmail no. Ces kuv qhia nej tias yog tias nej siv tus npawb twg lawm no ces nej muab uas nej tus npawb ntawd teeb lawm ces teeb tus Gmail twg lawm ces nej yuav tsum nco ntsoov no na yom. Yog li ntawd kuv los qhia peb teeb na. Yog tias nej saib yom, nej saib nej lub xov tooj ib co nws muaj qhov no na, nws muaj lub kaum kauj no na yom. Yog tias nws tsis muaj qhov no no ces nej mus tos teeb qhab no nws yuav muaj na, nws yuav muaj nyob rau hauv no yom. Ces kuv saib kuv li tso nws nyob qhov twg. Nws yog lub no na yom. Nej saib nej cov yeej muaj lub kaum kauj no na yom, lub kaum kauj dawb no na. Ces nej nkag mus rau hauv yom. Nej nkag los mus rau hauv no no ces thaum nws tawm los mus no no ces nej los mus muab nej sab tes taum rau qhov no na. Nej muab nej sab tes taum rau qhov no, ces nej los mus sau yom. Nej los mus sau ces nej sau qhov tias my no na. My no, yog tias nej nyeem tsis laib ntawv phas xas Askiv no ces nej kaij kuv cov no rau na yom, nej ntaus no, ces nws twb tawm qhov no los yom, nws twb tawm kab ntawv no na. Nws tawm kab ntawv no los lawm ces nej cia li taum kab ntawv no mus hauv. Thaum nej tawm tau los li no lawm no ces nej swb no lawv qab no yom. Ces qhov no nws twb muaj qhov tias sign in Google account no na yom. Ces nej nkag kab no yom. Nws tseem tawm nws muaj ntau ntau tus li no na, nws muaj ntau tus no los nram tej no xij na. Nws muaj ntau npaum li cas xij tab sis nej saib kab kom nws zoo li kab no xwb yom. Ces nej ntaus kab no rau hauv, nej muab nej sab tes taum mus rau hauv. Thaum tias nej taum los mus li no lawm no ces nws yuav tawm los mus li no yom. Ces nej saib kuv cov no nws yog ntawv Nplog xwb yom, kuv qhia ntawv Nplog na, kuv tsis qhia phas xas Askiv yom. Ces nws yuav muaj cov no na, nws yuav muaj cov no na, nws yuav muaj cov no yom. Ces nej muab nej sab tes swb mus lawm tom no no ces nws yuav txav ua tom no lawm no na. Ho yog tias nej muab nej sab tes swb los mus tom no no ces nws yuav txav ua tom no lawm no, nej saib kuv swb na. Swb no na yom, nws swb no ces nej nrhiav qhov no mas nej nrhiav qhov lawv tias qhob mus xub tua no na yom, ces nej taus qhov qhob mus xub tua no. Tos me ais na, nws tawm tsis yog lawm, tos me ais yom, qhob mus xub tua. Ok, thaum nws tawm los mus li no lawm no ces nej saib qhov no na, nws yuav muaj tus me nyuam Hmoob pem no na yom, nws yuav muaj lub voos no. Nej cov nws tseem tawm li cas los xij na yom, nej mus kom raws nkaus li qhov kuv mus li no xwb ces nws yeej yog lawm no na yom. Kuv lub thiab nej lub mas nws sib txawv yom, vim tias kuv lub mas kuv muab nws teeb duab cia lawm no na. Ho nej cov mas nws tsis muaj duab no ces nws yuav tawm txawv, tab sis mas nws yeej yuav muaj lub voos nyob rau qhov no no na. Ces nej muab nej sab tes taus mus rau ntawm lub voos no no ces nws yuav tawm qhov no na yom. Ces nej saib, nej sab tes swb qhov no los mus rau no, ces nws yuav muaj ib qho lawv tias ca kas npas xis no na yom. Nyob qhov no ces nej muab nej sab tes taus mus rau yom. Thaum nej taus tau li no lawm no ces tag nrho cov no yog kuv cov Gmail yom, kuv cov Gmail du lug xwb tab sis mas kuv yuav mus teeb tus tshiab yom. Thaum nej nkag los mus txog no ces cov no nej txhob kiag yom, nej los mus saib qhov no xwb na. Kas ca kas npas xis na ub pab kos nib no na yom. Ces nej mus qhov no nej cov tseem tawm ntawv Thaib, ntawv Nplog, ntawv phas xas Askiv dab tsi los xij yom, nej nkag raws li qhov kuv nkag no xwb no na. Ces thaum nej tawm los txog no lawm no ces qhov no na nej saib os, nws muaj qhov tias phwb npas xis xawj ub pab kos no na yom. Ces nej mus ntawm qhov tus maiv npuaj no na, nej mus kab no na. Nej taus no mus rau hauv qhov uas peb tseem ceeb yuav los mus ua txhua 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 yam ces peb yuav tsum muaj qhov no no yom. Ces qhov no yog rau yus tus laj phaj, qhov no nws yog kuv tus laj phaj lub xov tooj xwb, qhov no nws tsis muaj dab tsi na. Yog tias nej lub tsis muaj no ces nej taus mus ces nws yuav tawm qhov no los xwb yom. Ho yog tias nej lub muaj laj phaj, yam li tias nej rau laj phaj nab cov lawm no ces nws yuav tawm qhov ntawd los rau nej es nkag laj phaj xwb no na. Ces thaum nws tawm los mus li no lawm no ces qhov no lawv tias lwm email yom, ho qhov no lawv tias email lwm npawb thoo no na yom. Ces kuv nej tias txhob mus qhov no yom, yog tias nej yuav mus teeb tshiab ces nej mus qhov nram qab no na. Qhov qhov no lawv tias xab npas xis no yom. Ces nej taus qhov xab npas xis no rau hauv. Ces qhov no kuv qhia nej tias qhov no lawv tias xam lab qhuaib ees, qhov no yog tias phwaj caj kas thu lab kij khoom qhuaib no na. Ces kuv hais rau nej hais tias peb ua no yog peb ua rau peb tus kheej xwb no ces peb yuav mus qhov tias xam lab qhuaib ees no na, ces nej taus qhov qhuaib ees no. Ces thaum tawm los mus txog no ces kuv lam rau no xwb na yom, kuv rau tias, kuv rau yog tias Huab no na. Qhov no kuv rau tias nej rau nej lub npe li cas nej rau li ntawd yom, nej rau phas xas Askiv los tau yom, tab sis mas thiab nej rau ntawv Hmoob los tau tag nrho na. Tab sis kuv hais rau nej hais tias hab txhob rau ntawv Nplog no xwb na yom. Txhob rau ntawv Nplog no xwb, rau ntawv Nplog mas tsis tau no na. Ces qhov no ces kuv yuav rau tias Cua no na. Li no xwb, ces nej ntaus qhov tias toj pais no na yom, nej ntaus qhov toj pais nram no na. Qhov no kuv lam taab xwb ces kuv ua li no rau nej saib kom nej nkag siab xwb yom. Vas ntws pis kawj no ces tseem nej lwaj yom. Nej tseem yuav lwaj lub li cas los xij nej na, tab sis mas kuv yuav lwaj tias 2005 no na. Kuv rau 2005 li no. Phej no ces kuv rau tias, saib yog tias nej yog phej nyiv no ces nej taus kab no, nej yog phej xais ces nej taus kab no. Ces ob kab no ces nej txhob kiaj yom, nej kiaj ob qho saum no xwb na. Ces ib yam li tias kuv yog txiv neej kuv rau txiv neej yom. Rau txiv neej no ces nej ntaus qhov toj pais no xwb yom. Nej ntaus qhov toj pais no na. Thaum tau li no lawm no ces qhov no lawv yuav muaj ib qho no lawv tias Huab Cua 461 gmail.com no yom. Ho qhov no lawv tias H Cua no yom. Ces yog tias qhov no nej tsis nyiam li lawv muab los no rau nej lawm no ces ob qho no nej txhob mus yom. Ces nej mus qhov lawv tias xab thib yuj gmail khoom qhuaiv no na, khoom thaj no na yom. Ces nej mus kab thib peb hauv qab no na. Nej mus kab no yom, nej mus kab no na. Thaum nej taus li no lawm ces nws yuav tawm qhov no yom, ces qhov no saib nej yuav rau dab tsi. Qhov no na, qhov no nej yuav rau dab tsi ces nej sau li cas los tau yom. Tab sis mas nej rau nej lub npe los tau na yom, ib yam li tias kuv lub mas yog tias Koob Meej no na, Koob Meej no na. Tab sis mas kuv lub nws muaj los, nej ntaus li no xwb los tau na yom. Tab sis mas kuv lub no muaj ces lawv yuav tsis kam rau kuv rau mus lawm no na, nej saib kuv ntaus. Ne nws tias xwb phub xaib nab thwj xaib laub loo an wj no na yom. Ces txhais tau tias lub npe no nws muaj tus siv lawm no na, ces nws yuav tsis tau, nws tawm liab liab no ces txhais tau tias nws twb muaj tus siv lawm no na. Ces nej yuav tsum tau rau lej no, nej yuav tsum tau rau lej tom qab no no na. Ib yam li tus kuv rau 2023, 23 no, 22 no na yom, 22 li no na, ces mus seb puas phaj yom. Ok, nws tsis phaj, lawv tias muaj tus saib xaiv thiab no na, ces rau 23. Ok, nws phaj lawm na, qhov no nws phaj lawm na yom. Ces qhov no ces nco ntsoov hais tias qhov no lawv tias laj phaj no na yom. Laj phaj no ces nws yog tus password laj phaj. Ces tus no nej yuav tsum nco yom, tus no nej yuav rau kom yim tus no na yom, yim tus lej nce mus, nws yog tias yim tus ntawv nce mus no na yom, nyob ntawm nej rau xwb qhov no na. Ces qhov no nej yuav rau no ces cia kuv qhia rau nej rau na yom, kuv rau, ces kuv rau nej saib na. Kuv rau ces kuv rau tus e lauj ntej no na yom. Ces nram qab no ces kuv rau lub vaj voom no thiab. Ces kuv rau 2021 no na. Ok, tau 2021 no no ces nram qab no no ces kuv yuav rau hais tias VC no xwb na yom. Ces nej suav ib ob peb plaub tsib rau xya yim, nws nto yim tus li no lawm no ces nej yuav mus rau qhov no, nej mus qhov tau pais no no. Ib co mas yog tias nej los txog no nej tso es nws tawm tawm lub cov tee li no xwb no ces nws yog qhov no na. Nws yog qhov no na, xab dees laj phaj no na yom. Yog tias nej muab qhov no ua pawv pawv li no lawm no na ces nws yuav tawm qe qaum rau nej li no xwb no na. Ces nej yuav tsis pom nej tus laj phaj no. Ces nej muab qhov no tiv kom maim thwj no ces nws yuav pom. Ces nej muab nej nab cov no khev cia, khev cia no kom nej pom hais tias o nej tus laj phaj yog tus no ces nej khaws tus no cia zoo os. Yog tias tus no pawv los yog tias nej tsis nco qab lawm no ces txhais tau tias nej yuav siv tsis tau tus Gmail no ntxiv lawm no na. Ces thaum tias nej tau no lawm no ces nej ntaus qhov tias toj pais nram qab no, ntaus tias toj pais no no na. Nej taus qhov no, ces nws yuav mus phaj rau sab tod los. Ok, qhov no ces lawv tias kom nej rau npawb thos no, ces kuv muab kuv tus npawb thos rau no yom. Ces qhov no lawm yog hais tias nej los qhov no nws tsis yog chij txawv lawm no ces nej yuav tsum tau mus lwaj no na. Nej mus lwaj ces nej taus ntawm tus chij no mus hauv xwb na yom. Ne ces nws yuav muaj tias nej nyob rau lub teb chaws twg no ces nej yuav mus taab yom. Nej nyob rau teb chaws dab tsi ces nej saib cov paib no ces nej rau rau na. Xas las los kuj muaj yom. Ces yog tias kuv nyob Nplog teb ces kuv rau Laus no xwb na yom. Ces qhov no ces kuv qhia nej tias nej rau nej tus lej xov tooj ces nej rau yog 20 no xwb na, nej txhob rau 020 no. 020 tsis tau no yom, nej rau 20 xwb ces kuv rau kuv tus 2829090 no na. Thaum tau li no lawm no ces nej ntaus qhov lawv tias toj pais no xwb na yom. Ntaus qhov tias toj pais no xwb. Thaum tau li no lawm no ces nej saib qhov no na, lawv tias npawb mws thwv xam lav kub khw npas xis no ces yog tus no. Ces nej tus Gmail ces nws yog tus no. Koob Meej 2023 ces gmail.com no ces nws yog tus no los na yom. Ces nej ntaus qhov tias toj mus hauv qab no thiab no, nej ntaus qhov toj mus no na. Nej ntaus qhov toj mus no lawm tod. Thaum hais tias nej phaj txog qhov no lawm no ces nej muab nej sab tes no swb mus los hauv na yom. Ces qhov no nws yuav muaj qhov tias qhuaib hem di no na. Qhuaib hem di no ces yog tias nej taus kiag qhov tias qhuaib hem di no no ces nej tus Gmail no nws yuav tiav lawm na yom. Nws yuav tiav nyob rau hauv lawm no. Ces qhov no ces kuv lam ua xwb no ces txog qhab tos no kuv yuav tsis mus yom. Yog tias kuv mus lawm ces kuv yuav tau tus Gmail no nyob hauv lawm. Tab sis mas kuv twb muaj ntau ntau tus na, kuv muaj tsib tus lawm ces kuv yuav qhia nej los txog qhov no xwb. Ces qhov no yog qhab tos hais tias kawg nkaus ntawm qhov tias tus Gmail es peb taab tau thiab tsis tau ces yog qhov no yom. Qhuaib hem di no ces nej taus kiag hais tias qhuaib hem di qhov no los yog tias nej nws taus phas xas Askiv dab tsi los xij na, nej mus kom raws li no xwb no ces nws yuav muaj nab ntau ntau li no los na yom. Nws yuav muaj nab ntau ntau li no los ces nej swb no lawm qab ces nej taus qhov no rau xwb ces nws yuav tiav li os. Mus dhau kiag qhov no tod ces laib lawm no na. Tab sis mas kuv tsis qhia mus tod lawm yom. Yog tias qhia qhov no tod ces nws yuav ua laib lawm thiab no na yom. Ces qhov no kuv yuav tsis qhia na yom. Thaum tias nej taab tau li no lawm no ces nws yuav tawm los mus nyob rau qhov twg? Thaum tias tau li no lawm no ces nej cia li muab nws, nej cov uas tsis txawj kov na yom, ces nej cia li muab nws tua li no xwb na yom. Nej xov tooj tua li no xwb, nej mus qhov ntawd tag nej muab xov tooj tua no ces nej muab nws lwv pov tseg li no na. Lwv pov tseg no ces nej rov qab mus tom lub Google no dua xwb na yom. Nej rov qab mus tom lub Google no mus saib nej tus npas xis na yom, tias nws puas nyob hauv no na. Ces nej rov qab mus ntaus li qub xwb os, nej txhob mus txawv na. Nej mus rau qhov no ces nej ntaus qhov qub hais tias my account, my account Google no na yom, my account Google login no ces nej ntaus raws li tus ntawv no mus xwb. Thaum nej ntaus rau tus ntawv no tag lawm no ces nws yuav nkag kab qub no dua thiab xwb no, nej nkag kab qub no dua xwb na. Nej txhob mus qhov tshiab os. Thaum nej los mus txog qhov no lawm no ces nws yuav tawm los mus li no na yom, nws yuav tawm mus qhov no dua no ces nej rov qab muab nej sab tes swb li no kom nws los mus ntawm qhov lawv tias qhob mus xuj tua no na. Ok, tau rau ntawm qhov qhob mus xuj tua no. Ces thaum tau li no tag lawm no ces nej rov qab mus ntawm lub yeej no xwb na, nej rov qab mus taus sab tes rau ntawm lub yeej no no ne yom. Taus no ces nws yuav pom tag nrho nej cov npas xis nyob rau hauv no na, nws yuav muaj tias muaj tsawg tus tsawg tus nej siv nyob rau hauv no no na yom, ces nws yuav tawm tag nrho los mus nyob rau qhov no. Ces kuv yuav qhia uas hais tias tsib tus no na yom, tsib tus no mas nws yog kuv li tag nrho na, nws yog kuv li tag nrho yom. Ces piv xam li tias kuv yuav mus xaiv tus thib ib no no na, kom nws los mus nyob rau qhov no no xav yom, nws los ua rau lub voos no no na. Ces kuv cia muab kuv sab tes taus no rau hauv xwb na, taus rau tus no xwb no ces nws yuav tawm ne, nws yuav tawm los mus nyob rau qhov no lawm no na, tus Gmail no yuav tawm nyob qhov no lawm no. Ces nej yog tias nej tsis xav yuav tus no ces nej rov qab mus taus lub voos no dua ces nws rov qab tawm los mus no. Ces piv xam li tias kuv yuav mus qhov lawv tias My Wallet no na yom, kuv yuav mus tus dub dub no na. Ces kuv tsho kuv sab tes tib taus rau ne, ces nws twb tawm qhov tias My no saum no lawm ne yom, ces nws twb yog tus Gmail ntawd lawm no na. Ces thaum tias nej taus li no lawm no ces qhov no ces yog qhab tos hais tias tiav ntawm Gmail yom. Yog tias nej leej twg ho tsis paub taab thiab no ces los mus saib kuv daim video no, nej los mus taab li no yom. Nej txhua leej txhua tus yog tias nej yuav los mus khwv cov nyiaj cryptocurrency nyob rau xov tooj no na yom, nws yog tias nej siv ib puas tsav yam dab tsi tej program no na, lub program no thiab lub tej no, tej program no ces nws siv txog nej tus Gmail tag nrho yom. Yog tias nej tsis paub taab no ces nej yuav taab uas nim no nej yuav siv lub uas tus Gmail thaum uas nej yuav tshiab lawv taab rau nej ntawd xwb. Tab sis mas yog tias nej paub taab lawm no ces nej los mus siv nws yuav yooj yim rau nej no na yom. Ok, ces kuv yuav taab li no rau nej xwb. Txawm tias Facebook kiag los nws yeej siv nej tus Gmail ntawm no. Ces kuv yuav qhia nej taab li no lawm xwb, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm daim yom. Yog tias nej leej twg ho xav paub thiab muaj lus noog no ces nej hu tuaj rau kuv na. Kuv tus npawb xov tooj yog 02028, nws tsis yog yom, nws yog tus no na, nws yog tus tias 020 no na yom. Ces 91717667 no yom. Tus no yog kuv tus lej WhatsApp no, yog tias nej leej twg muaj lus noog dab tsi nej xeem ham rau tus no yom. Ces kuv yuav qhia nej li no xwb, yog tias nej qhov twg yog tias nej tsis nkag siab thiab nej ho tsis paub lawm no los nej hu xov tooj tuaj rau kuv thiab, yog tias qhov twg nej ua tsis tau no los nej kuj hu tuaj rau kuv yom, kuv yuav qhia nej kom nej nkag siab yom. Ces yog tias nej leej twg ho xom cai thiab no ces pab tiv tam kuv like kuv share nyob rau kuv tus tshooj YouTube no thiab, es kuv yuav tso dab tsi los nej thiaj li paub thiab nej thiaj li pom na. Ces hnub no peb los sib ntsib li no xwb es peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim na. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na.